بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Pertama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan kalimat yang sangat agung, yaitu alhamdulillahi rabbil alamin. Karena pada pagi ini kita diberikan nikmat yang sangat agung, yaitu nikmat sehat dan nikmat masa, sehingga dengan nikmat tersebut kita dapat mempergunakannya dalam hal kebaikan, yaitu menuntut ilmu agama, mempelajari tentang Al-Quran, mengerti dan memahami makna kalimah demi kalimah, dan memahami tafsiran dan kandungannya. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Jamaah Yayasan Takdim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah ta'ala kita pada kesempatan kali ini akan sambung pelajaran kita, iaitu mengerti Al-Quran surah Ali Imran. Surah Ali Imran iaitu ayat yang ke-36. Jadi kita pada pagi ini akan mempelajari tentang makna kalimah demi kalimah yang terdapat pada surah Ali Imran ayat yang ke-35 ya. Sorry, bukan 36. 35 dulu, ini belum lagi. 35. Kita akan mempelajari tentang makna kalimah demi kalimat, kemudian tafsir kandungan yang ada dalam ayat tersebut. Baik. Bagi yang mempunyai bagi yang mempunyai buku, silakan boleh buka muka surat yang ke-7 ya. Muka surat yang ke-7. Bagi yang ingin menggunakan Al-Quran, boleh buka pada muka surat yang ke-54. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Baik.
Pada ayat yang ke-35 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Idza qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni." Ini merupakan perkataan, ya, merupakan perkataan istri Imran yang bernama Hannah. Ya, jadi Allah Subhanahu wa taala di sini menceritakan tentang bagaimanakah perkataan istri Imran tatkala dia mengandung. Nah, ini diceritakan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya menjadi ibrah. Supaya menjadi pelajaran bagi kaum muslimin, ya, akan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan istri Imran hamil. Ya, yang menjadikan istri Imran hamil. Perhatikan di sini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Idza qalat." Ingatlah. Ingatlah tatkala qalat imra'atu Imran. Ingatlah tatkala istri Imran. Imratu di sini mana asalnya adalah perempuan. Mana asalnya adalah perempuan. Apabila dikatakan imra'atu Imran adalah perempuan Imran. Yang dimaksud perempuan Imran di sini adalah zaujatu Imran, istri kepada Imran. Qalat di sini adalah fi'il madhi yang dipertemukan dengan ta'u ta'nis, tak perempuan. Asal bacaan dia idza qalat imra'atu. Idza qalat imra'atu. Kemudian huruf ta di sini dibariskan di bawah kasrah karena dia ada dua pertemuan huruf yang sukun. Yang pertama adalah ta, yang kedua adalah hamzah wasal. Maka di sini pada ta'u ta'nis ini dibariskan di bawah. Maka dia dibaca idza qalat imra'atu Imran. Sedangkan perkataan imra'atu di sini kedudukan dia menjadi fa'il kepada perkataan qalat. Setiap kata fi'il pasti ada fa'il. Jadi fa'il dia di sini adalah imra'atu. Makanya di sini pada fi'il madhi qalat, ya, fi'il madhi dia ada ta'ut ta'nis as-sakinah, yaitu ta yang menunjukkan kepada perempuan yang disukunkan. Idza qalat imra'atu Imran, kemudian perkataan imra'atu ini dimudhafkan kepada Imran. Imra'atu istri, Imran. Jadi imra'atu Imran istri kepada Imran. Apa perkataan istri Imran? Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran. Ini istri Imran yang bernama Hannah, ya. Jadi ini dicatat, boleh dicatat. Jadi istri Imran ini nama dia adalah Hannah, huruf ha, nun dan ta, tak marbutoh, Hannah. Nama dia Hannah. Hannatun. Hannah. Ya. Ini disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir. Ya, bahwasanya istri Imran di sini adalah Ummu Maryam, yaitu ibu kepada Maryam alaihissalam. Wahiyya Hannah bintu Faqud. Ya, nama dia adalah Hannah bintu Faqud. Anak perempuan kepada Faqud. Jadi Hannah ni anak perempuan kepada Faqud. Ini jadi nama bapa istri Imran ni dia adalah Faqud. Hannah bintu Faqud. Sorry, tulisan saya tak begitu cantik sebab saya tak menggunakan pen. Bintu Faqud. Qala Muhammad bin Ishaq wa kanat imra'atan la tahmil. Hannah ni adalah seorang perempuan yang tak boleh mengandung, tak boleh hamil. Katakanlah dia adalah seorang perempuan yang mandul. Ya, dia tak boleh hamil, tak boleh mengandung. Maka pada suatu hari fara'at yawman ta'iran yazukku farkhahu. Pada suatu hari Hannah ni dia melihat seekor burung lagi memberikan makan kepada anaknya. Fashtahatil walad fada'at Allah azza wa jal. Ketika ibu Maryam ni Hannah ni melihat seekor burung memberikan makan kepada anak burung tersebut,
maka dalam hatinya terlintas kemahuan untuk mempunyai anak. Lepas tu fada'atillaha azza wa jalla ayyahibaha waladan. Kemudian Hannah ini berdoa kepada Allah supaya dia dikerunai seorang anak ataupun keturunan. Fastajaballahu du'aahu fawaqa'aha zawjuha. Kemudian doa Hannah ini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu Imran menjimaknya, kemudian dari hasil jimak tersebut Hannah mengandung, hamil. Nah, falamma tahaqqaqatil hamla nadharathu ay yakuna muharraran. Maka tatkala Hannah ini hamil, maka dia langsung bernazar kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa nazar dia? Coba kita tengok. Rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran. Rabbi, wahai Tuhanku. Setiap kita berjumpa dengan perkataan Rabbi, itu adalah munada, seruan. Rabbi, wahai Tuhanku. Perkataan Rabbi atau Rabbuna ataupun Rabbana ini sering dikatakan oleh para anbiya, para nabi. Tatkala mereka berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka menyeru kepada Allah dengan menyebut namanya Rabbi ataupun Rabbana. Ini sama dengan apa yang dikatakan oleh istri Imran, Hannah. Tatkala dia mendapatkan kebahagiaan, nikmat terbesar, yaitu berupa mengandung, dia langsung berdoa kepada Allah, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak serta-merta melupakan nikmat yang diberikan oleh Allah. Tetapi dia berdoa kepada Allah, berdoa lagi. Apa doa dia? Rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Wahai Tuhanku, ini sesungguhnya aku nadartu, menazarkan. Nazartu ni makna dia adalah bernazar. Ya. Nazartu di sini adalah fi'il madhi yang dipertemukan dengan ta' mutakallim wahda. Nazartu, aku bernazar. Asal dia nazara. Apabila dipertemukan dengan dhamir mutakallim wahdah, yaitu kata ganti yang menunjukkan kepada orang yang berbicara, maka dia bermakna nazartu, aku bernazar. Aku bernazar. Nadharat, dia bernazar. Jadi perkataan nazar dalam bahasa Melayu itu diserap daripada bahasa Arab nadhara yanzuru nadhran. Nadhran. Ya, masdar dia adalah nadhran. Jadi perkataan nazar dalam bahasa Melayu itu diserap daripada bahasa Arab nadhar. Jadi senang. Kalau kita suatu waktu menemukan perkataan nazar, nazarah ataupun nadhran, non dzal ra dalam Al-Quran ataupun dalam hadis, makna dia adalah bernazar, berjanji kepada Allah. Ya. Nazar tu, aku menazarkan lakah kepada engkau, kepadamu wahai Allah, ma fi batni, kandungan yang ada dalam perutku ataupun anak yang ada dalam kandunganku. Mani mana asalnya apa ataupun sesuatu. Fi batni, yang ada dalam perutku. Batnun ni makna dia adalah perut. Huruf ba atau nun. Batnun ni makna asalnya adalah perut. Batni, perutku. Sesuatu yang berada dalam perutku. Maksudnya apa? Yaitu anak yang terdapat dalam kandunganku. Ini maksud dia. Ma fi batni, anak yang berada dalam kandunganku, yaitu dalam perutku. Jadi setelah Hannah ini diberikan karunia oleh Allah Subhanahu wa taala berupa mengandung, maka Hannah ni istri Imran langsung bernazar. Menazarkan anak yang terdapat dalam kandungan itu, dinazarkan untuk apa? Muharraran fataqabbal minni. Muharraran. Muharraran ni adalah ahli ibadah. Muharraran ahli ibadah dan penjaga Baitul Maqdis. Nah, kalau kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir di sini, muharraran ay khalisan mufarrigan lil ibadah, yaitu seseorang yang ikhlas beribadah,
wa li khidmati Baitul Maqdis, dan penjaga kota suci yaitu Baitul Maqdis. Nah, kalau kita tengok dalam terjemahan dia, muharraran. Muharraran, ya. Hamba yang mengabdi kepadamu. Hamba yang mengabdi. Sama je lah. Ahli ibadah mengabdi. Sebab di sini seperti mana yang disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir, ya, yaitu ahli ibadah, kemudian berkhidmat ataupun pembantu Baitul Maqdis. Jadi di sini maknanya adalah muharrar ini adalah yang mengabdi. Yang mengabdi itu maksudnya ahli ibadah dan berkhidmat untuk Baitul Maqdis, menjaga Baitul Maqdis, beribadah di dalamnya dan sebagainya. Jadi inilah wanita solehah, istri Imran. Dia langsung menazarkan kandungannya, anak yang dikandungnya, untuk dijadikan sebagai seorang hamba yang ahli ibadah, yang tunduk kepada Allah, yang mengabdi kepada Allah, dan penjaga ataupun berkhidmat untuk Baitul Maqdis. Lalu Hannah berkata, fataqabbal minni, meminta kepada Allah, memohon kepada Allah agar nazar dia itu diterima. Fataqabbal minni, maka terimalah nazarku. Fataqabbal, maka terimalah. Perkataan taqabbal di sini merupakan fi'il amar daripada fi'il madi taqabbala yataqabbalu. Taqabbala yataqabbalu, mengikut wazan tafa'ala yatafa'al. Taqabbala, dia telah menerima, yataqabbalu, dia sedang menerima. Taqabbal, terimalah. Minni, dariku. Maksudnya terimalah nazarku ini. Wahai Allah Subhanahu wa ta'ala, aku berjanji kepada engkau, apabila nanti anakku telah lahir, aku berjanji kepada engkau untuk menjadikan anakku itu sebagai ahli ibadah dan sebagai penjaga ataupun pengkhidmat Baitul Maqdis. Untuk itu terimalah nazarku ini. Masya Allah, ini doanya orang yang salihah. Ya, ini adalah doanya yang salihah. Bernazar agar anaknya kelak menjadi seseorang yang soleh, ahli ibadah. Innaka antas sami'un alim. Ini Masya Allah, Subhanakar Rahman. Inilah doa-doa orang yang soleh. Apabila mereka meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mereka tidak langsung meminta begitu saja, tetapi mereka menggunakan adab, menggunakan akhlak. Bagaimana cara mereka ini, orang-orang soleh, para anbiya, berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Mereka itu menyebut nama Allah, memuji nama Allah, menyebut namanya yang baik, yaitu Asmaul Husna. Supaya apa? Supaya doa yang dipanjatkan, yang dipohonkan oleh mereka itu diterima. Pada doa istri Imran di sini, ya, beliau menyebutkan innaka antas sami'ul alim. Innaka, sesungguhnya engkau wahai Allah, as-sami, yang maha mendengar, al-alim, yang maha mengetahui. Innaka antas sami'ul alim, yang maha mendengar, al-alim, yang maha mengetahui. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, ingat, tatkala kita berdoa memohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka yang dianjurkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah menyebut nama-nama Allah yang baik ketika kita meminta sesuatu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini merupakan adab, tata cara kita berdoa. Mengapa selama ini kadangkala doa kita tidak dimakbul, maksudnya tidak cepat dimakbul? Mungkin salah satu sebabnya adalah dia tidak menyebutkan nama Allah. Dia terus meminta kepada Allah. Ya. Makanya kalau kita meminta kepada Allah, meminta apapun saja, kita boleh sebut innaka antas sami'ul alim. Di akhir itu disebut, ya Allah, berikanlah aku keturunan zuriat yang salih. Ya Allah, berikanlah aku rezeki yang cukup.
Ya Allah, mudahkanlah segala urusanku. Innaka antas sami'ul alim. Sebut macam tu. Ya Allah, sesungguhnya aku berhajat kepada ini, aku berhajat kepada itu, maka mudahkanlah, maka berikanlah. Innaka antas sami'ul alim. Ini boleh kita gunakan, boleh kita praktekkan dalam doa yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita mesti tiru. Bagaimana Hannah istri Imran ini berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita terus meminta kepada Allah tanpa menyebutkan nama-namanya. Sebagaimana disebutkan dalam Al-Quran, walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Allah Subhanahu wa taala mempunyai nama-nama yang baik. Fad'uhu biha, maka serulah, maka berdoalah ya dengan menyeru nama-nama tersebut. Seperti innaka antas sami'ul alim, innaka antal ghafurur rahim, innaka antar rahmanur rahim, innaka antal ghaffar, dan sebagainya. Baik. Innaka antas sami'ul alim. Di sini Ibn Katsir menyebutkan as-sami'u li du'ai, engkau mendengarkan doaku, al-alimu bi niyyati, mengetahui maksudku, wa lam takun ta'lamu ma fi batniha, wa lam takun ta'lam ma fi batniha, wa lam takun ta'lam ma fi batniha adzakaran am unsa. Dan dia, ini kan Hannah menyebutkan innaka antas sami'ul alim, kan? Engkau maha mendengar, maha mengetahui. Seakan-akan di sini Hannah mengakui bahwa dia tidak mengetahui yang dikandungnya itu sama ada perempuan ke ataupun lelaki. Sebab yang diingini oleh Hannah ini dia anak lelaki. Dalam kandungan yang dikandung oleh Hannah ini, dia menginginkan anak lelaki, bahwa pada suatu saat nanti yang lahir itu adalah seorang lelaki, ahli ibadah, penjaga Baitul Maqdis. Namun apa yang berlaku? Mari kita tengok pada ayat yang ke-36. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at walaysa dzakaru kal unsa. Falamma wada'atha, maka tatkala dia melahirkan kandungannya. Falamma, maka tatkala wada'at, dia melahirkan. Wada'ani makna dia adalah melahirkan. Ya, makna asalnya adalah meletak. Wada'a yad'uni, meletak. Dan selain itu juga bermakna melahirkan. Falamma wada'at. Jadi wada'at di sini adalah fi'il madhi. Ya, fi'il madhi yang dipertemukan dengan ta'ut ta'nis, dengan tak perempuan. Sebab yang dimaksud melahirkan di sini adalah imra'atu Imran. Dia merujuk kepada imra'atu Imran. Jadi pada perkataan wada'at ini dia mentakdir isim dhamir hiya. Isim dhamir hiya yang merujuk kepada imra'atu Imran. Falamma wada'atha, di sini Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, falamma wada'atha, maka tatkala dia melahirkan apa yang dikandungnya, ma fi batni ini, qalat, dia berkata. Qalat, dia berkata. Maka tatkala sudah sampai kelahirannya dan Hannah istri Imran melahirkan anaknya, maka Hannah ni dia berkata kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa kata dia? Rabbi inni wada'tuha unsa. Rabbi, wahai Tuhanku, inni wada'tuha, sesungguhnya aku melahirkannya, unsa, perempuan. Kalau wada'at ni makna dia melahirkan, dia perempuan melahirkan. Kalau wada'tu, aku melahirkan. Jadi ini beza ya, wada'at dengan wada'tu. Kedua-duanya ini merupakan fi'il madhi. Cuman wada'at di sini fi'il madhi yang merujuk kepada dia satu perempuan.
dia seorang perempuan. Wada'at, dia seorang perempuan melahirkan. Kalau wada'tu, ini dia disukunkan dan letaknya dibariskan dhamma ataupun di hadapan, maka makna dia adalah aku melahirkan. Unsa perempuan. Mana unsa ni dia perempuan. Unsa perempuan. Ahli tafsir mengatakan bahwa Hanna ni yang diharapkan oleh Hanna istri Imran, kandungannya ataupun anak yang dikandungnya itu adalah seorang lelaki. Dia mengidamkan, ya, menginginkan kandungannya itu adalah seorang lelaki. Sebab seorang lelaki ini adalah seseorang yang kuat, tidak lemah. Kuat ibadah. Boleh berada di dalam masjid, berkhidmat di dalam masjid. Itu impian yang diinginkan oleh Hanna. Tapi setelah dia melahirkan, ternyata yang dilahirkan itu adalah seorang perempuan. Sehingga Hanna mengatakan kepada Allah, berkata kepada Allah, ya Allah, ternyata aku ini melahirkan seorang perempuan. Ternyata aku melahirkan seorang perempuan. Walaupun demikian, Hanna, istri Imran, dia tidak putus asa. Dia berkata, wallahu a'lamu bima wada'at. Wallahu dan Allah a'lamu lebih mengetahui bima wada'at. Sorry. Ini perkataan Allah ya. Allah menceritakan ini. Ini bukan perkataan apa nih? Perkataan apa nih? Untuk wallahu a'lamu bima wada'at ini adalah perkataan Allah. Sedangkan qalat rabbi inni wada'tuha unsa, ini adalah perkataan Hanna. Wallahu a'lamu bima wada'at, kata Allah. Dan Allah lebih mengetahui bima wada'at, apa yang dia lahirkan ataupun anak yang dia lahirkan. Wallahu dan Allah a'lamu, mengetahui ataupun lebih mengetahui bima wada'at, terhadap apa yang dia lahirkan. Nah, apa yang dimaksud dalam ayat ini? Jelas dalam ayat ini maksudnya bahwa Allah Subhanahu wa taala mempunyai maksud lain. Kenapa Hanna istri Imran ini tidak melahirkan seorang lelaki? Justru Allah Subhanahu wa taala memberikan karunia kepada Hanna seorang anak perempuan. Ini Allah Subhanahu wa taala menginginkan atau memahukan maksud yang lain. Ada maksud tertentu kenapa Allah Subhanahu wa taala memberikan anak seorang perempuan kepada Hanna yang bernama Maryam. Padahal yang diinginkan oleh Hanna adalah anak lelaki. Allah lebih mengetahui yang terbaik bagi hambanya. Makanya kadangkala kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta ini, meminta kekuasaan, meminta kemuliaan, meminta menjadi orang yang kaya, tetapi dia dijadikan seorang yang miskin. Meminta kekuasaan, tetapi dia tidak diberikan kekuasaan. Meminta ini dan itu sebagainya, tetapi Allah Subhanahu wa taala memberikan dia lain. Kenapa demikian? Karena Allah Subhanahu wa taala mengetahui yang terbaik bagi dia. Mungkin dia tidak diberikan kekayaan, takut dia sombong. Ya. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengetahui yang terbaik bagi hambanya. Nah, disebutkan dalam surah Al-Baqarah, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum. Barangkali yang kamu benci itu ternyata baik bagimu. Wa asa an tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum. Barangkali yang kamu mahu, yang kamu cintai itu ternyata buruk ataupun jelek bagi kamu. Dan Allah Subhanahu wa taala memberikan yang terbaik kepada kita. Bukan sesuatu yang terbaik itu menurut kita, tetapi sesuatu yang terbaik itu adalah menurut Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lamu bima wada'at.
Di sini coba perhatikan. Walaysa dzakaru kal unsa, kata Maryam, kata Hannah, kata istri Imran. Walaysa dzakaru, dan tidaklah sama adzakaru, lelaki itu. Adzakar, ni tengok ni. Adzakaru di sini makna dia adalah lelaki. Al-unsa, perempuan. Ini lawan kata kepada adzakar adalah unsa. Lawan kata kepada unsa adzakar. Jadi kalau kita berjumpa dengan suatu perkataan adzakar al-unsa, makna dia adalah lelaki perempuan. Adzakar lelaki, al-unsa perempuan. Walaysa adzakaru kal unsa. Walaysa ni makna dia adalah tidak. Ini laisa ni salah satu daripada adik-beradik kanan. Mempunyai isim, mempunyai khabar. Dan isim laisa di sini adalah adzakar. Dan khabarnya adalah al-uns, kal-unsa. Coba perhatikan di sini ya. Ternyata apa yang dilahirkan oleh Hannah ini adalah seorang perempuan. Maka dia mengatakan kepada Allah, walaysa dzakaru kal-unsa. Tidaklah lelaki itu sama dengan perempuan. Lelaki tak sama dengan perempuan. Cuba kita tengok dalam tafsir Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala. Walaysa dzakaru kal unsa, dan tidaklah sama seorang lelaki dengan seorang perempuan. Apa maksudnya di sini? Ay fil quwwati wal jaladi fil ibadati wa khidbatil masjidil aqsa. Lelaki ini tak sama dengan perempuan fil quwwati, dalam kekuatan dia. Fil ibadi, dalam ibadah. Wa khidmatil masjidil aqsa, dan dalam berkhidmat kepada Masjid Aqsa. Perempuan dengan lelaki ini tak sama kekuatan dia dalam beribadah dan dalam menjaga masjid yang suci, iaitu Masjidil Aqsa. Tak sama perempuan dengan lelaki ini. Sebagaimana yang sudah kita ketahui, perempuan itu perjuangan dia, amalan dia tak sama dengan lelaki. Lelaki lebih banyak beribadah karena lelaki tidak mengalami haid. Sedangkan perempuan haid. Kalau haid dia tak boleh menetap di dalam masjid. Sedangkan lelaki tidak haid, selamanya dia boleh menetap dalam masjid. Perempuan nifas tak boleh berada dalam masjid. Tak boleh beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, tak boleh solat, tak boleh puasa. Jadi dia beza. Seakan-akan pada ayat ini walaysa dzakaru kal unsa, Hannah ni dia merasa sedikit kecewa. Tetapi sebagai manusia biasa ada perasaan sedikit kecewa di dalamnya. Cuman kekecewaan itu tidak dia diungkapkan sebenar-benar ungkapan. Dia cuma mengatakan walaysa dzakaru kal unsa. Perempuan ni sebenarnya tak sama dengan lelaki dalam berkhidmat, dalam beribadah, tak sama dengan lelaki, kata Hannah. Kemudian wa inni sammaituha Maryam wa inni u'iduha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Wa inni, dan sesungguhnya aku. Ini adalah huruf taukid yang bertujuan untuk menegaskan ataupun menguatkan. Wa inni, dan sesungguhnya aku, sammaituha, aku menamakan dia. Menamakan yang dia lahirkan tu. Ma fi batni, yang dia lahirkan. Wa inni sammaituhu, dan sesungguhnya sammaitu. Sammaitu ni merupakan fi'il madhi mengikut wazan fa'altu. Sammaitu, memberi nama, aku memberi nama. Sammaitu, aku telah memberi nama. Dia perempuan. Maryama, Maryam. Maryama, Maryam. Maryam ini merupakan maf'ul yang kedua. Sedangkan maf'ul yang pertama di sini adalah Ini isim dhamir nih. Kedudukan dia adalah sebagai maf'ulun bihi yang pertama, sedangkan Maryam di sini maf'ulun bihi yang kedua. Wa inni sammaituha, dan sesungguhnya aku menamakan dia Maryam. Tengok.
Tuan-tuan perempuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, setelah Hannah melahirkan anaknya, dia terus memberikan nama. Dia tidak menunggu lama, dia terus memberikan nama kepada anaknya. Yaitu nama yang diberikan adalah Maryam. Maryam ini merupakan nama yang sangat famous, nama yang sangat bagus, nama yang diabadikan, disebutkan dalam Al-Quran. Makanya banyak kaum muslimin yang menamakan anak-anak mereka itu dengan nama Maryam. Karena Maryam ini merupakan wanita salihah, wanita pilihan Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah Subhanahu wa taala meniupkan kalimat ataupun kalimat kepadanya sehingga dia melahirkan Isa tanpa ayah. Ini merupakan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada Maryam. Oke, coba kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir. Wa inni sammaituha Maryam. Kata Ibnu Katsir, ya. Kata Ibnu Katsir dalam ayat ini dia ada faedah lain, ya. Faedah lain pada perkataan ini sammaituha Maryam. Selain ayat ini menjelaskan tentang pemberian nama Maryam, Ibn Katsir mengatakan fihi dilalatun ala jawaz tasmiyati yaumal wiladati kama huwa zahir min as-siyaq. Ayat ini menjadi petunjuk, dilalah, menjadi dalil atas keharusan memberikan nama tatkala seseorang melahirkan, seperti mana yang zahir pada ayat tersebut. Jadi maksudnya di sini ayat ini menunjukkan, ya, ataupun menjadi dalil kepada kita bahwa boleh kita terus memberikan nama kepada seseorang yang dilahirkan. Seseorang melahirkan terus memberikan nama itu boleh. Dia lahir terus diberikan nama Abdurrahman, Muhammad, Yazid dan sebagainya. Ini boleh, tidak ada hal. Tak perlu kita menunggu 1 hari, 2 hari, 3 hari, 4 hari dan sebagainya. Li'annahu syar'u man qablana, karena ianya merupakan syariat orang-orang yang sebelum kita. Wa qad hukiya muqarraran wa bidzalika sabatatis sunnah an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hal itu terdapat sunnah, terdapat hadis daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hina haitsu qala, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wulida lil lailata waladu sammaituhu bismi abi Ibrahim." Wulida lil lailah. Ya. Aku diberikan anak. Maksudnya istriku melahirkan di waktu malam, kata baginda Nabi. Wulida lil laila waladun. Ya, anakku dilahirkan di waktu malam, kata baginda Nabi. Samaituhu bismi abi Ibrahim. Lalu aku terus memberikan nama dengan nama bapakku yaitu Ibrahim. Tatkala Sayyidina Ibrahim dilahirkan, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam terus memberikan nama Ibrahim. Tidak menunggu lama. Akhrajahu. Dan ini dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Tidak mengapa. Apabila ada seseorang yang lahir terus diberikan nama, itu tidak mengapa. Boleh. Bahkan ini ada terdapat dalam sunnah, terdapat dalam hadis. Baik. Dia terus diberikan nama oleh Hannah. Dia diberikan nama yang sangat comel, yang sangat cantik, yaitu Maryam. Kemudian yang kedua, wa inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Wa inni u'idzuha, dan aku memohonkan perlindungan. Wa inni, dan sesungguhnya aku, u'idzuha, memohon perlindungan untuknya. U'idzu ini maksudnya, makna dia adalah aku memohon perlindungan, memintakan perlindungan. Ha untuk Maryam, ha di sini merujuk kepada Maryam, ya. Ini merupakan isim dhamir. Isim dhamir muannas, mufrad muannas ghaibah, yaitu kata ganti yang menunjukkan seorang perempuan yang gaib, yang jauh. Ha di sini merujuk kepada Maryam. Wa inni u'idzuha, dan aku memohon perlindungan untuknya. Kita tengok dalam dalam terjemahan Al-Quran.
Wa inni u'idzuha bika, dan aku mohon perlindunganmu untuknya. Bika kepada kamu, kepada engkau, wa dzurriyyataha, dan zuriat keturunannya, wa dzurriyyataha, dan zuriat keturunannya. Oke, perhatikan di sini perkataan dzurriyyatun. Ya, dzurriyyah. Dzurriyyah ini yang merupakan bahasa Melayu kan. Dzurriyyat. Keturunan. Jadi zuriyat dalam bahasa Melayu itu diserap daripada bahasa Arab. Jadi apabila kita baca Quran ataupun hadis, lepas tu kita terjumpa dengan perkataan dzurriyyatun. Dzurriyyatun. Mana-mana ayat ataupun kalimat ataupun ayat yang di dalamnya ada perkataan dzurriyyatun, itu maknanya zuriat, zuriat keturunan. Nah, kita tak perlu tengok ataupun cari dalam kamus. Mana-mana kalimat ataupun susunan ayat di dalamnya ada terdapat kalimat dzurriyyatun, itu confirm makna dia adalah zuriat keturunan. Wa dzurriyyataha, dan keturunannya yang dimaksud di sini adalah keturunan Maryam. Siapakah dia? Yaitu Nabi Isa alaihi salam. Minasyaitonir rajim, daripada kejahatan syaitan ar-rajim yang direjam ataupun yang dilaknat. Minasyaitonir rajim, daripada kejahatan syaitan yang direjam ataupun dilaknat. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Wa inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Hannah, istri Imran ni, dia memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Maryam dan Nabi Isa alaihi salam tidak diganggu oleh syaitan. Mengapa demikian? Seperti mana yang disebutkan dalam hadis bahwa setiap manusia dilahirkan pasti dia dipegang dan disentuh oleh syaitan. Maka disebutkan dalam satu riwayat, setiap anak yang dilahirkan itu pasti ditusuk oleh syaitan. Sehingga apabila dia lahir, dia menangis. Karena dia disentuh. Ada yang bermakna dibukul oleh syaitan. Nah, coba kita perhatikan dalam hadis yang disebutkan oleh Ibn Katsir di sini, dan di yang juga disebutkan dalam Imam Bukhari dan Muslim. Nah, coba kita perhatikan ya. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min mauludin yuladu illa massahu syaitan hina yulad." Tidak ada seorang pun yang dilahirkan melainkan dia akan dipegang, disentuh oleh syaitan ketika dia dilahirkan. Semua manusia ni yang dilahirkan pasti dia waktu pertama kali dia keluar ke dunia, dilahirkan dari rahim seorang perempuan, dia terus disentuh, dipegang oleh syaitan. Fayastahilla sarikhan, lalu dia menjerit menangis. Nah, tengok ni. Karena akibat sentuhan syaitan tersebut, ya, dia terus menangis. Min masihi iyahu, karena dia disentuh olehnya. Dia terus menangis karena disentuh oleh syaitan. Nah, cuma ini setiap manusia, semua manusia dilahirkan pasti akan mengalami demikian. Disentuh oleh syaitan lalu dia menangis. Nah, illa Maryam wa banaha. Ni tengok ni. Dua orang je ni. Dari dahulu, dari anak Adam sehingga kita ni, ya, apabila seseorang itu dilahirkan, maka dia akan disentuh oleh syaitan lalu dia menjerit menangis. Akan tetapi ada dua orang saja. Ada dua orang saja yang tidak pernah disentuh oleh syaitan ketika dia lahir. Dan dia tidak menangis. Siapa dia? Illa Maryam wabnaha. Kecuali Maryam dan anak dia. Siapa? Yaitu Nabi Isa alaihi salam. Ini tidak pernah disentuh oleh syaitan ketika dia dilahirkan. Kenapa? Karena Hannah, istri Imran, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, wa inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Sesungguhnya aku memohon perlindungan kepada engkau untuk Maryam dan zuriat keturunannya daripada gangguan syaitan yang direjam. Masya Allah, tabarakar rahman.
Baik. Nah, kemudian kita pindah kepada ayat yang ke-37. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Ini pada ayat yang ke-37 ya. Seperti mana yang sudah disebutkan tadi, pada ayat yang ke-35 ini, Hannah bernazar ataupun menazarkan terhadap anak yang dikandungnya untuk dijadikan seseorang yang kelak nanti beribadah ataupun ahli ibadah dan menjaga berkhidmat di Masjidil Aqsa ataupun Baitul Maqdis. Nah, ini jawaban Allah Subhanahu wa taala. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Lalu ataupun maka Tuhannya menerimanya dengan penerimaan yang baik. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, maka Tuhannya ataupun dia Allah menerimanya dengan penerimaan yang baik. Oke. Taqabbala di sini seperti mana yang sudah disebutkan tadi, makna dia adalah menerima. Nah, dia kan istri Hannah ini dia meminta kepada Allah ya, taqabbal minni, terimalah nazar dariku. Lalu Allah Subhanahu wa taala berkata, fataqabbalaha rabbuha, lalu Tuhannya menerimanya. Biqabulin hasanin, Rabbu di sini makna dia adalah Tuhan. Ha di sini merujuk kepada kepada Hannah. Yaitu kepada Imra'atu Imran. Ya, jadi Tuhan Imra'atu Imran, Tuhan kepada istri Imran ini dia menerima nazarnya. Biqabulin hasanin, dengan penerimaan hasanin yang baik. Qabul. Qabul ni makna dia adalah menerima. Qabul. Hasanin yang baik. Dalam tafsir Ibnu Katsir dia disebutkan. Yukhbiru Rabbuna annahu taqabbalaha min ummiha nadhiratan. Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini menceritakan bahwa yukhbiru Rabbuna annahu, Tuhan kita mengabarkan, memberitakan bahwa dia telah menerima nazar yang diucapkan oleh ibu Maryam, yaitu istrinya Imran. Jadi apa maksudnya di sini? Nazar yang dijanjikan oleh istri Imran ini langsung diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yaitu anaknya yang bernama Maryam ini dijadikan sebagai ahli ibadah yang taat kepada perintah Allah Subhanahu wa taala, berkhidmat di Baitul Maqdis walaupun dia perempuan, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ambataha nabatan hasana. Wa ambataha nabatan hasana, dan membesarkannya dengan pertumbuhan yang baik. Ambata ini mana asalnya adalah menumbuhkan. Ambata ini merupakan fi'il madhi yang mengikut wazan af'ala. Ambata, af'ala. Makna dia menumbuhkan ataupun membesarkan. Mana asalnya menumbuhkan. Sebab dia diambil dari perkataan nabatun, tumbuhan. Ambatun, ambata, menumbuhkan ataupun membesarkan. Wa ambataha nabatan hasana. Dan dia membesarkannya dengan pertumbuhan yang baik. Maksudnya Maryam ini ya dibesarkan, ya, diberikan kehidupan
diberikan pendidikan dengan kehidupan dan pendidikan yang baik. Dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala kehidupan dan pertumbuhan Maryam ini. Karena Maryam ini merupakan wanita yang suci, wanita yang solihah, yang menjaga rahimnya daripada bersentuhan dengan lelaki. Dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, disucikan. Sebagaimana nanti akan disebutkan, wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin, dan dia mensucikan dan memilihmu ala nisa'il alamin, akan disebutkan nanti ya. Wa kaffalaha Zakaria wa kaffalaha Zakaria, dan menjadikan Zakaria menjaganya. Wa kaffalaha Zakaria, dan dia menjadikan Zakaria menjaganya. Nah, kalau kita tengok ikutkan dalam dalam terjemahan, dan menyerahkan pemeliharaannya kepada Zakaria. Wa kaffalaha Zakaria. Kaffala ni makna dia adalah apa ni? Menjaga ataupun menjamin. Menjaga ataupun menjamin. Sedangkan ha di sini merujuk kepada Maryam ya. Isim dhamir ha di sini merujuk kepada Maryam, sedangkan Zakaria di sini adalah nama. Ya, nama. Zakaria di sini merupakan fa'il, kedudukan dia fa'il kepada kaffala. Wa kaffalaha Zakaria, dan dia menjadikan Zakaria yang menjaganya. Ataupun kalau kita nak ikutkan terjemahan Al-Quran, dan dia menyerahkan pemeliharaannya kepada Zakaria. Maksudnya yang menjaga Maryam ini adalah Zakaria. Zakaria dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala ya sebagai orang yang menjaga dan merawat Maryam. Dan Zakaria ini juga merupakan pilihan daripada Allah. Di mana disebutkan bahawa untuk menjaga Maryam ini diundi dulu. Diundi dulu. Dan yang memenangkan diundi untuk menjaga Maryam. Siapa yang layak menjaga Maryam ini? Ternyata yang layak menjaga Maryam ini jatuh kepada Zakaria. Dan undian tersebut dimenangkan oleh Zakaria. Kemudian Zakaria lah yang merawat, menjaga, mengajarkan Maryam. Baik. Kemudian yang pada ayat seterusnya, kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihraba wajada 'indaha rizqa. Masya-Allah. Tabarakallah Rahman. Ini merupakan karamah. Ya. Sesuatu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kekasihnya tanpa dia berusaha dan bersusah payah. Coba kita tengok ni. Kullama dakhala 'alaiha Zakaria. Kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihraba. Setiap Zakaria masuk menemui Maryam di dalam mihrab. Ya. Kullama dakhala. Dakhala ni makna dia adalah masuk. Ini merupakan fi'il madhi. 'Alaiha, dakhala 'alaiha, masuk. 'Alaiha ke Maryam. Ha di sini merujuk ke Maryam. Sedangkan Zakaria kedudukan dia fa'il daripada dakhala. Siapa yang masuk di sini? Yaitu Zakaria. Masuk kepada mana? Al-mihraba, kepada mihrab, yaitu tempat Maryam beribadah. Mihrab. Yaitu bilik khusus untuk ibadah. Ini disebut mihrab ya. Silakan dicatat, mihrab yang dimaksud ini adalah bilik khusus yang ditempati Maryam untuk beribadah. Kullama di sini menunjukkan setiap kali. Masya Allah. Tabarakar Rahman. Jadi di sini disebutkan setiap kali Zakaria yang membesarkan, yang merawat dan yang menjaga Maryam, setiap kali dia masuk ke mihrabnya Maryam, apa yang dia temukan? Apa yang dia dapatkan di dalamnya? Yang dia dapatkan di dalamnya, wajada indaha rizqa. Masya-Allah, tabarakar Rahman. Wajada indaha rizqa. Dia mendapatkan rezeki di sisinya.
wajada indaha rizqa, wajada dia mendapati ataupun menemukan indaha rizqan, rezeki di sisinya ataupun di dekatnya. Nah, kalau kita tengok dalam terjemahan ni, setiap kali Zakaria masuk menemuinya di mihrab, dia dapati makanan di sisinya. Masya Allah. Jadi setiap kali Zakaria masuk ke bilik ataupun mihrab Maryam, dia mendapati makanan di dekat Maryam ni. Dan makanan ini hebatnya ataupun yang menakjubkan kita, makanan ini nih dia didapatkan oleh Maryam tanpa dia berusaha, tanpa dia minta. Adakah makanan itu hasil dia membeli ke ataupun memasak ke? Tak. Tapi makanan dia memang sedia ada. Wajadaha indaha rizqa. Coba kita perhatikan dalam tafsir Ibnu Katsir di sini ya. Okay. Mujahid, Iqrimah, Sa'id bin Jubair, Abu Sya'sa, Ibrahim An-Nakhi, Ad-Dhahhak, Qatadah, Rabi bin Anas, Atiyah, As-Sudai, Asy-Sya'bi, mereka mengatakan yakni wajada indaha fakihatash sayfi fi syita'i. Ya. Setiap kali Zakaria ini memasuki bilik khusus ataupun mihrab Maryam, maka dia mendapatkan buah-buahan di musim panas berada di musim dingin. Jadi di tempat biliknya tersebut terdapat buah-buahan, di mana buah-buahan ini hanya didapatkan di musim panas. Tetapi di situ terdapat buah-buahan di musim panas tersebut berada di musim dingin. Wa fakihatasy syita'i fi shaib, dan menemukan buah-buahan di musim panas berada di musim dingin. Masya Allah, tabaraka rahman. Ini makanan ataupun rezeki yang didapatkan oleh Maryam. Masya Allah, tabaraka rahman. Tafsiran yang lain mengatakan wajada indaha rizqa. Wa an Mujahid. Mujahid juga berkata, apa yang dimaksud rezeki di sini? Ay ilman, yaitu ilmu. Au qala, ataupun dia berkata suhufan fiha ilmun, yaitu lembaran-lembaran yang di dalamnya terdapat ilmu. Wal awwalu asah. Dan pendapat yang pertama itu adalah lebih sahih. Jadi apa maksudnya? Maksudnya setiap kali Zakaria ini memasuki mihrab, dia sentiasa menemukan rezeki, menemukan buah-buahan, makanan di dalam mihrab Maryam. Padahal Maryam ini tidak membeli, tidak memasak, ataupun tidak memetik. Tengok ni di sini kata Ibnu Katsir, wa fihi dilalatun ala karamatil awliya. Dan ini menunjukkan tentang karamah. Karamah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada para kekasihnya. Memang karamah itu ada. Karamah itu memang ada. Ketika Zakaria ini memasuki mihrab Maryam, dia takjub. Tiba-tiba tatkala dia masuk kepada bilik Maryam, mihrab Maryam, dia menemukan makanan. Jadi Zakaria ini takjub. Daripada mana Maryam ini mendapatkan makanan? Lalu dia bertanya kepada Maryam. Qala ya Maryam, anna laki hadha? Qala, dia berkata, yaitu Zakaria berkata,
Ya Maryam, wahai Maryam, anna laki hada. Anna laki hada. Kamu ini mendapatkan ini daripada mana? Anna laki hada. Wahai Maryam, dari mana ini engkau peroleh? Wahai Maryam, makanya kamu dapatkan ini daripada mana kamu peroleh? Siapa yang membagi engkau? Kau dapat daripada mana? Kenapa sentiasa aku masuk kepada mihrab ini selalu ada makanan? Kamu dapat daripada mana makanan ini? Kata Zakaria kepada Maryam, takjub. Sebab Maryam dia tidak pernah membeli makanan tersebut ataupun tidak berusaha untuk mendapatkan makanan tersebut. Apa jawaban Maryam? Qalat, dia menjawab, huwa min indillah, ianya datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, tabarakallah. Huwa min indillah, dia datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa maksudnya di sini? Jadi Maryam ini mengatakan bahwa makanan itu adalah pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Langsung datang. Langsung diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tanpa dia dapatkan daripada mana-mana tempat, tanpa dia berusaha, tanpa dia membeli ataupun memetik ataupun apa. Tak. Tetapi makanan tersebut langsung diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Maryam. Innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Innallaha, sesungguhnya Allah, yarzuqu, memberikan rezeki, man yasha'u, kepada sesiapa yang dia dikehendaki, bighairi hisabin, tanpa perhitungan. Bighairi hisabin, tanpa perhitungan. Innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, sesungguhnya Allah memberikan rezeki kepada sesiapa bighairi hisabi, tanpa perhitungan. Masya Allah, tabaraka rahman. Ini jawaban Maryam alaihi salam. Kalau Allah Subhanahu wa taala ingin memberikan rezeki kepada seseorang tanpa dia sangka, maka Allah terus akan memberikannya. Karena Allah Subhanahu wa taala adalah Ar-Razik Ar-Razzaq, Al-Basit, Al-Karim. Banyak contoh yang berlaku kepada kita. Kadang-kala dia berjalan, ya. Kadang-kala dia pergi kepada suatu tempat, ternyata di pertengahan jalan ada orang yang berikan sedekah kepada dia secara tiba-tiba. Bukan main. Sedekahnya berupa uang dalam jumlah yang begitu banyak. Ada lagi tiba-tiba dia dalam keadaan berpuasa. Tiba-tiba ada datang seseorang yang memberikan makanan berbukal kepada dia. Banyak rezeki Allah Subhanahu wa taala ni yang diberikan kepada hambanya tanpa dia sangka, tanpa perhitungan. Kalau Allah sudah ingin memberikan nikmatnya, memberikan rezekinya, Masya Allah, Tabaraka Rahman, Allah tinggal memberikan rezeki tersebut tanpa dia sangka. Termasuk rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Maryam. Maryam hanya beribadah di dalam masjid, di dalam mihrab. Tetapi Allah Subhanahu wa taala memberikannya rezeki tanpa dia sangka, memberikan rezeki tanpa perhitungan. Innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Baik. Alhamdulillah. Pada ayat yang ke-38. Hunalika da'a Zakaria rabbah. Sebentar ya.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Okey, baik. Hunalika da'a Zakaria rabbah. Di tempat itu, hunalika di tempat itu, hunalika ini merupakan isim isyarah yang menunjukkan tempat yang jauh. Ya? Hunalika. Sebab di sini ada lam lil bu'di. Lam untuk menunjukkan tempat yang jauh. Hunalika di tempat itu. Apa ini maksud di tempat itu di sini? Itu mihrab. Yaitu di tempat yang yang Zakaria ini menemui menemui Maryam, itu di mihrab. Hunalika di tempat itu da'a Zakaria rabbah. Zakaria berdoa kepada Tuhannya. Da'a Zakaria rabbah. Zakaria berdoa kepada Tuhannya. Apa doa dia? Qala, dia berkata, dia berdoa, Rabbi, wahai Tuhanku. Rabbi, wahai Tuhanku, habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah. Habli, karunialah kepadaku. Karuniakanlah aku. Min ladunka, dari sisimu, dzurriyyatan thayyibah, zurriyat keturunan thayyibatan yang baik. Zurriyatan tayyibah, keturunan zurriyat tayyibatan yang baik. Innaka, sesungguhnya engkau, sami'ud du'a, mendengarkan doa ataupun permohonan. Innaka sami'ud du'a, innaka, sesungguhnya engkau, sami'ud du'a, mendengarkan permohonan ataupun doa. Ya. Hab di sini merupakan fi'il amar daripada wahaba yahabu, memberi ataupun mengkurniai. Hab di sini merupakan doa kepada Allah yang dipanjatkan oleh Zakaria. Min ladunka, daripada sisimu, zurriyat keturunan tayyibatan yang baik. Tayyibah ini makna dia adalah baik. Ini merupakan sifat kepada zurriyat. Zurriyat mausuf, tayyibatan sifat. Ini tengok ni. Tatkala Zakaria ini berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, dia memulakan dengan perkataan Rabbi. Menyeru nama Allah Subhanahu wa taala. Rabbi, wahai Tuhanku. Ini boleh kita pakai, boleh kita praktikkan dalam doa kita. Rabbi, wahai Tuhan. Setelah dia memohon kepada Allah, dia juga menyebutkan namanya, yaitu Sami'. Innaka sami'ud du'a. Inilah adab orang-orang soleh yang terdahulu. Apabila mereka berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka menyebut nama-nama Allah yang baik sesuai dengan apa yang mereka minta. Pada ayat yang ke-38 di sini, Imam Ibnu Katsir di sini menyebutkan, lamma ra'a Zakaria alaihi salam, tatkala Zakaria melihat anna Allah Ta'ala yarzuqu Maryam, bahwa Allah Subhanahu wa taala memberikan rezeki kepada Maryam, fakihatas syita'i fi sayf wa fakihatas sayf fi syita', yaitu makanan buah-buahan ya yang tumbuh, yang berbuah di waktu musim dingin, berada di musim kemarau, dan buah-buahan ataupun makanan yang berada di musim kemarau berada di musim dingin. Tama'a hina idin fil walad, maka ketika itu dia menginginkan seorang keturunan, dia menginginkan seorang anak. Jadi tatkala Zakaria ini
melihat kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Maryam, maka ketika itu Zakaria ini menginginkan, mendambakan dalam hatinya supaya itu diberikan keturunan zuriat oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa in kana syaikhan kabiran qad dha'afa wa hana minhu al-'azm. Meskipun dia adalah seseorang yang sangat tua, ya, washta'ala ra'suhu shaybah, dan rambutnya sudah dipenuhi dengan uban. Wa in kanat imra'atuhu ma'a dhalika kabiratan wa 'aqiran. Meskipun istrinya itu sangat tua sekali. Lakinnahu ma'a hadha kulluhu sa'ala rabbahu wa nadahu nida'an khafiyya. Akan tetapi dia tidak putus harapan. Sentiasa dia meminta kepada Allah Subhanahu wa taala dan menyerunya dengan seruan yang sangat rendah. Khafiyan, yang sangat apa nih? Nida'an khafiyya, dengan seruan yang lembut, yang rendah, yang penuh dengan kerendahan. Dia meminta kepada Allah, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Zakaria itu diberikan keturunan, diberikan anak yang soleh, anak yang baik. Hunalika da'a Zakaria rabbah qala rabbi hab li min ladunka dhurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, doa ini boleh kita panjatkan kepada Allah. Sesiapa yang tidak mempunyai zuriat ataupun apabila dia menginginkan zuriat, keturunan yang soleh, boleh membaca doa ini. Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Boleh baca doa ini. Niatkan dalam hati dengan tulus dan ikhlas dan penuh pengharapan kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan keturunan zuriat yang soleh, yang baik kepadanya. Baca doa ini dengan penuh khusyuk. Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Nah, insyaallah taala kita akan sambung pada minggu hadapan. Kita cukupkan di sini dulu. Apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada saya sendiri. Apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qawli hadha. Astaghfirullahal azim li wa lakum. Wa in kana shawaban fa min Allah. Wa in kana khata'an fa minni wallahu wa rasuluhu bari'an. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.